Guardianes del misterio. Animales que desafían nuestra percepción. En cada rincón de la naturaleza hay criaturas que nos observan desde la sombra, que se deslizan entre el velo de lo visible y lo invisible. Son los guardianes de los mitos, los símbolos vivientes de la inteligencia, la intuición y el misterio. Desde el engaño astuto hasta la sabiduría silenciosa, estos animales han inspirado leyendas, relatos y profundas reflexiones sobre la existencia. No son solo seres fascinantes por sus habilidades físicas, sino por lo que representan en nuestro inconsciente colectivo. Hoy, en Conocimiento Diario, iniciamos un viaje por los arquetipos más enigmáticos del reino animal. El zorro, maestro del engaño y la inteligencia, un estratega nato que nos recuerda que la astucia puede ser tan poderosa como la fuerza. El gato, guardián de lo invisible, una criatura enigmática que habita entre dimensiones, símbolo de independencia y misterio. El cárabo, la mirada que atraviesa la oscuridad, un vigilante nocturno que nos invita a observar con profundidad y descubrir lo oculto. El lobo, intuición y secretos de la noche, el equilibrio entre la soledad y la manada, un guía de los instintos más profundos. El murciélago, entre sombras, sueños y renacimiento, un navegante de lo desconocido, símbolo de transformación y percepción más allá de lo evidente. El pulpo, el enigma de las profundidades, un maestro de la adaptación y la inteligencia líquida, casi alienígena en sus capacidades. El búho, la sabiduría que observa en la oscuridad, un emblema del conocimiento ancestral y la visión interior. La lechuza, guardiana de los misterios nocturnos, una mensajera de lo intangible, que nos enseña a confiar en lo que no podemos ver. Cada uno de ellos es más que un animal. Es un símbolo de la mente humana, una metáfora viviente de los caminos que recorremos en la búsqueda de respuestas. ¿Qué nos enseñan estos guardianes del misterio? ¿Qué mensajes tienen para nosotros en la vida moderna? Acompáñanos en esta exploración de lo invisible, lo instintivo y lo profundo. Suscríbete a Conocimiento Diario, deja un comentario y comparte este viaje con aquellos que ven más allá de lo evidente. El zorro, el maestro del engaño y la inteligencia. Dicen que si ves un zorro y no logras entender lo que está haciendo, probablemente sea porque ya va 5 pasos delante de ti. ¿Cómo puede un animal tan pequeño ser símbolo de astucia, supervivencia y sabiduría ancestral en culturas tan distintas como la japonesa, la celta o la africana? Hoy, en Conocimiento Diario, desentrañamos los secretos del enigmático zorro. Curiosidades científicas. Los zorros son miembros de la familia de los cánidos, como los lobos o los perros, pero con una inteligencia y adaptabilidad sorprendentes. Se comunican con más de 40 sonidos distintos. Son capaces de planear estrategias de caza y memorizar cientos de escondites donde almacenan comida. Algunos científicos creen que usan el campo magnético de la Tierra para cazar. Simbolismo y mitología. En Japón, el kitsune es un espíritu zorro que cambia de forma y puede adoptar forma humana. A veces es protector, a veces embaucador. En las culturas nórdicas y celtas, el zorro simboliza guía en lo oculto, la sabiduría que se mueve entre mundos. En cuentos populares, como El zorro y el cuervo, representa la inteligencia que vence a la fuerza bruta. Psicología y arquetipos. Para Jung, el zorro podría representar el arquetipo del trickster, el embaucador, el que rompe las reglas para mostrar verdades más profundas. Este arquetipo aparece en mitos y personajes como Loki, Hermes y sí, incluso Bugs Bunny. El zorro en el mundo moderno. Es el símbolo del hacker ético, del estratega empresarial, del que no tiene fuerza pero sí inteligencia. También representa la resiliencia urbana. En ciudades, los zorros se adaptan, cruzan calles como peatones y aprenden rutinas humanas para sobrevivir. Preguntas para reflexionar. ¿Qué lugar ocupa el zorro dentro de ti? ¿Te identificas con esa astucia que prefiere observar antes de actuar? ¿O con la habilidad de adaptarte a cualquier entorno sin perder tu esencia? Si el zorro te sorprendió, espera conocer al siguiente protagonista de esta serie. El gato, guardián de portales invisibles y compañero de brujas, faraones y soñadores. Dale like.
Comparte este video con alguien curioso como tú y suscríbete a Conocimiento Diario para no perderte lo que estos animales enigmáticos tienen para enseñarte. El gato, guardián de lo invisible. ¿Has sentido alguna vez que tu gato está mirando algo que tú no puedes ver? Silencioso, elegante, observador. El gato ha sido venerado como Dios, perseguido como demonio y adorado como compañero. En este capítulo de Conocimiento Diario, exploramos al enigmático felino que ha sido símbolo de misterio, poder y protección desde el antiguo Egipto hasta tu sofá. Curiosidades científicas. Los gatos tienen una visión nocturna 6 veces más aguda que la del ser humano. Su ronroneo no solo expresa placer, tiene frecuencias que podrían estimular la sanación ósea y muscular. Cada gato tiene un mapa mental de su hogar y rastrea los movimientos de los humanos incluso cuando no los ve. Simbolismo y mitología. En Egipto, los gatos eran considerados manifestaciones de la diosa Bastet, protectora del hogar y de los secretos femeninos. En la Edad Media europea, fueron asociados con la brujería y muchos fueron exterminados, lo cual, irónicamente, facilitó la propagación de la peste. En Japón, el maneki neko, gato que saluda, es un símbolo de buena suerte y prosperidad. Psicología y arquetipos. El gato representa el arquetipo de lo instintivo y lo intuitivo, esa parte de nosotros que no necesita explicación lógica para saber qué hacer. También se le asocia al arquetipo del guardián del umbral, el que vigila la frontera entre el mundo material y el espiritual. El gato en el mundo moderno. Es uno de los animales más populares de Internet. Memes, vídeos y canales enteros dedicados a ellos. Su comportamiento independiente lo convierte en símbolo del autocuidado, los límites personales y la elegancia natural. En psicología moderna, los gatos son utilizados como animales de compañía para personas con trastornos de ansiedad gracias a su influencia calmante. Preguntas para reflexionar. ¿Qué demuestra el gato sobre ti mismo? ¿Te identificas con su capacidad de estar presente, sin necesidad de complacer? ¿Qué tanto escuchas a tu intuición, como lo hace él? Si este guardián de lo invisible despertó tu curiosidad, el próximo capítulo te mostrará a un ser aún más antiguo y simbólico. La serpiente, símbolo de transformación, sabiduría y peligro. Dale like. Comenta cuál ha sido tu experiencia más curiosa con un gato y suscríbete a Conocimiento Diario para seguir explorando el lado oculto de la naturaleza. La serpiente, entre el veneno y la sabiduría. ¿Cómo puede un animal sin patas, sin voz y que se arrastra, haber alcanzado un lugar sagrado en mitologías de todo el mundo? La serpiente no camina, se desliza. No ataca, espera. No impone, transforma. Hoy, en Conocimiento Diario, nos adentramos en la figura de la serpiente, guía de chamanes, símbolo de renovación y arquetipo del poder oculto. Curiosidades científicas. Existen más de 3.000 especies de serpientes en el mundo, y muchas son inofensivas para el ser humano. Su piel no crece con ellas. Por eso la mudan periódicamente, en un acto literal de transformación. Algunas especies pueden detectar calor corporal gracias a sensores infrarrojos. Ven el mundo más allá de la luz visible. El veneno de ciertas serpientes se está utilizando para desarrollar medicamentos contra la hipertensión, coágulos y dolor crónico. Simbolismo y mitología. En el antiguo Egipto, la cobra Uraeus protegía a los faraones. Era símbolo de poder y vigilancia eterna. En la mitología griega, la serpiente estaba presente en el bastón de Asclepio, dios de la medicina, símbolo que aún se usa en la medicina moderna. En la Biblia, aparece como tentadora, asociada al conocimiento prohibido. Pero ¿y si eso no fuera del todo negativo? En el hinduismo, la serpiente Kundalini representa la energía espiritual dormida, que asciende por la columna vertebral al despertar la conciencia. Psicología y arquetipos. Para Jung, la serpiente es un símbolo de los instintos profundos, del inconsciente, de la sombra que hay que integrar. Es también la sabiduría que se arrastra bajo la superficie, como los deseos, los miedos y los impulsos que rara vez mostramos. La serpiente en el mundo moderno. Aunque muchas personas le temen, ha sido revalorizada como símbolo de transformación personal, especialmente en prácticas de sanación, yoga y espiritualidad.
Su figura aparece en tatuajes, logotipos, arte esotérico y libros de desarrollo personal como un recordatorio del cambio interno. Preguntas para reflexionar. ¿Qué parte de ti necesita mudar de piel? ¿Te asusta lo desconocido o lo abrazas como parte de tu evolución? ¿Qué verdades ocultas desearías enfrentar, como la serpiente que se esconde hasta que es hora de atacar o de sanar? En el próximo capítulo conoceremos a otro habitante de la noche, el cárabo, pariente cercano de la lechuza, con ojos que penetran la oscuridad y cantos que hielan la sangre. Suscríbete a Conocimiento Diario. Comparte este video con alguien en proceso de transformación y cuéntanos en los comentarios, ¿qué representa para ti la serpiente? El cárabo, la mirada que atraviesa la oscuridad. En medio del bosque, cuando todo calla, se oye un canto profundo, como un eco antiguo. Es el cárabo, centinela de la noche, un ave que no necesita palabras para transmitir sabiduría, solo una mirada fija y un vuelo silencioso. Hoy, en Conocimiento Diario, exploramos al hermano menor del búho, menos conocido, pero igual de enigmático. Curiosidades científicas. El cárabo común, Strixaluco, es una ave rapaz nocturna que habita en bosques de Europa y Asia. Sus ojos no giran, pero puede rotar su cabeza hasta 270 grados. Su vuelo es completamente silencioso, gracias a las plumas especiales que dispersan el sonido. Puede detectar a su presa con precisión total solo por el oído, incluso bajo la nieve o tierra. Simbolismo y mitología. En muchas culturas, los cárabos y mochuelos se han considerado guardianes del umbral entre este mundo y el otro. En la mitología celta, se les vinculaba a los druidas y a los mensajes del más allá. Para los griegos, aunque Atenea es representada con un búho, el mochuelo comparte ese símbolo de sabiduría, estrategia y visión interior. En leyendas rurales, el canto del cárabo anuncia cambios, muertes simbólicas o transformaciones profundas. Psicología y arquetipos. El cárabo encarna el arquetipo del observador profundo, aquel que ve lo que otros no ven. Está vinculado a la sabiduría silenciosa, al conocimiento que no necesita ser explicado. También representa la introspección, la escucha atenta del mundo interior. El cárabo en el mundo moderno. A menudo ignorado frente a sus parientes más famosos, el cárabo representa una sabiduría discreta pero poderosa. En arte y literatura aparece como símbolo de guías invisibles o mensajeros entre dimensiones. Su imagen se usa en psicología simbólica como invitación a escuchar más allá de las palabras. Preguntas para reflexionar. ¿Qué parte de ti permanece en silencio, pero observa todo? ¿Escuchas con atención los mensajes que te llegan del entorno o del inconsciente? ¿Qué has aprendido últimamente simplemente observando? En el próximo capítulo conocerás al lobo, animal totémico, símbolo de manada y soledad al mismo tiempo. Si te ha gustado este viaje por la noche del bosque, suscríbete a Conocimiento Diario, deja un comentario y comparte este video con alguien que vea más allá de lo evidente. Lobo, intuición y secretos de la noche. En lo profundo del bosque, bajo la luz plateada de la luna, una figura se desliza entre las sombras. Es el lobo, viajero incansable. Un animal que no necesita palabras para transmitir su poder, solo una mirada fija y un aullido que resuena en lo más profundo del alma. Hoy, en Conocimiento Diario, exploramos a este enigmático compañero de mitos y leyendas, el guardián de la manada y la soledad. Curiosidades científicas. El lobo, Canis lupus, es un mamífero social con una estructura de manada jerárquica bien definida. Su comunicación es compleja. Emplea sonidos, posturas corporales y olores para coordinarse. Aunque es un cazador formidable, también juega un papel esencial en la regulación de ecosistemas, controlando poblaciones de herbívoros. Su sentido del olfato es tan preciso que puede rastrear presas a kilómetros de distancia. Cada individuo tiene una personalidad propia dentro de la manada, desde líderes hasta exploradores solitarios. Simbolismo y mitología. En muchas culturas, el lobo es un maestro de la intuición y el autoconocimiento. Los nativos americanos lo ven como un guía espiritual que enseña el camino del instinto y la supervivencia. En la mitología nórdica, Fenrir
El lobo gigantesco representa la fuerza indomable y el destino inevitable. Los romanos creían en la protección del lobo. Rómulo y Remo, los fundadores de Roma, fueron amamantados por una loba. En cuentos y leyendas, el lobo es el equilibrio entre lo salvaje y lo civilizado, la parte de nosotros que aún escucha la llamada de la naturaleza. Psicología y arquetipos. El lobo encarna el arquetipo del viajero solitario y del protector de la comunidad. Es símbolo de la dualidad entre independencia y cooperación. Representa el coraje de seguir el propio camino y la lealtad inquebrantable a quienes se consideran familia. También es el guardián de los secretos de la noche, aquel que se mueve entre mundos y descubre lo oculto. El lobo en el mundo moderno. Aunque temido en algunas sociedades, hoy se reconoce su papel vital en la naturaleza. En la literatura y el cine, aparece como emblema de la libertad y el misterio, desde el libro de la selva hasta Bailando con lobos. En psicología simbólica, el lobo es una invitación a reconectar con nuestra naturaleza instintiva y escuchar nuestra voz interior. Cada vez más personas adoptan su imagen como símbolo de fortaleza, resiliencia y conexión con lo esencial. Preguntas para reflexionar. ¿Cuál es el instinto que intentas silenciar, pero sigue llamándote? ¿Te sientes parte de una manada o caminas solo en tu viaje? ¿Qué secretos has descubierto cuando te atreviste a escuchar la noche? En el próximo capítulo, exploraremos otro animal totémico y su mensaje para el mundo, el murciélago, entre sombras, sueños y renacimiento. Si te ha gustado este recorrido por el espíritu del lobo, suscríbete a Conocimiento Diario, deja un comentario y comparte este video con alguien que sienta el llamado de la naturaleza. Murciélago, entre sombras, sueños y renacimiento. En el corazón de la noche, una sombra cruza el cielo sin hacer ruido. Es el murciélago, navegante de la oscuridad. Una criatura que no necesita luz para ver, solo sus sentidos agudos, y una presencia que ha fascinado y aterrorizado a la humanidad por siglos. Hoy, en Conocimiento Diario, exploramos al murciélago, símbolo de lo oculto, el misterio y la transformación. Curiosidades científicas. El murciélago es el único mamífero capaz de volar de forma sostenida. Se orienta y caza mediante ecolocalización, emitiendo sonidos y recibiendo los ecos para ver en la oscuridad. Algunas especies son fundamentales para la polinización de plantas y el control de plagas. Sus alas están formadas por una membrana elástica que les da una agilidad sorprendente. Ciertas especies pueden vivir hasta 30 años, mucho más que otros mamíferos de su tamaño. Simbolismo y mitología. En muchas culturas, el murciélago es una criatura de dualidad: muerte y renacimiento, miedo y sabiduría. Los mayas lo vinculaban con el inframundo, el dios Camazotz, el murciélago de la muerte. En China, lejos de ser un presagio funesto, el murciélago simboliza la felicidad y la buena fortuna. En la cultura occidental, su imagen está ligada a la noche, lo vampírico y lo oculto, pero también a la capacidad de renacer en la oscuridad. Muchos lo ven como un símbolo de transformación, pues vive en sombras pero tiene una conexión profunda con la vida. Psicología y arquetipos. El murciélago encarna el arquetipo del viajero nocturno, el que navega entre mundos desconocidos. Es el símbolo de la intuición aguda y la capacidad de adaptarse a lo invisible. Representa la idea de que la oscuridad no es solo un lugar de miedo, sino un espacio de crecimiento y descubrimiento. Quienes se identifican con el murciélago suelen ser personas con una conexión profunda con su inconsciente y los misterios de la mente. El murciélago en el mundo moderno. Durante siglos ha sido incomprendido, pero hoy se reconoce su papel clave en los ecosistemas. Su imagen en literatura y cine oscila entre el terror y el heroísmo, desde Drácula hasta Batman. En la psicología simbólica es una invitación a explorar lo que tememos, pues ahí es donde se encuentran grandes verdades. Cada vez más personas lo ven como un emblema de resiliencia, adaptación y percepción aguda. Preguntas para reflexionar. ¿Qué aspectos de la oscuridad te han enseñado algo valioso? ¿Eres capaz de ver más allá de lo evidente, como el murciélago en la noche? ¿Qué transformación has atravesado recientemente en tu vida? En el próximo capítulo, exploraremos otra criatura enigmática y su mensaje profundo: el pulpo, el enigma de las profundidades.
Si te ha gustado este viaje por las sombras del murciélago, suscríbete a Conocimiento Diario, deja un comentario y comparte este video con alguien que se atreva a volar en la oscuridad. Pulpo, el enigma de las profundidades. En lo más remoto del océano, una sombra cambia de forma. Se desliza entre las rocas y desaparece en un instante. Es el pulpo, maestro del camuflaje. Un ser que no necesita esqueleto para sostenerse, solo inteligencia y una habilidad casi alienígena para adaptarse. Hoy, en Conocimiento Diario, exploramos al pulpo, criatura fascinante que desafía lo que creemos posible. Curiosidades científicas. El pulpo, Actepos spp, es considerado uno de los animales más inteligentes del mundo marino. Posee 3 corazones y su sangre es azul debido al cobre en su hemocianina. Cada uno de sus 8 brazos tiene independencia neuronal, lo que le permite realizar múltiples acciones simultáneamente. Es capaz de resolver problemas complejos, usar herramientas y aprender de la experiencia. Su camuflaje no solo depende del color. Puede cambiar la textura de su piel para imitar su entorno. Simbolismo y mitología. En muchas culturas, el pulpo es símbolo de transformación y adaptación. Para algunos mitos marinos, representa el misterio del océano y lo desconocido. En Japón, es visto como una criatura tanto benéfica como aterradora, dependiendo de la historia. En la literatura de terror, inspira figuras monstruosas como los dioses cósmicos de Lovecraft. Su capacidad para desaparecer y modificar su apariencia lo convierte en un emblema del cambio constante. Psicología y arquetipos. El pulpo encarna el arquetipo del estratega flexible, aquel que siempre encuentra una solución. Es símbolo de inteligencia intuitiva, capaz de responder de manera impredecible y creativa. Representa la fluidez, la capacidad de adaptarse a cualquier entorno sin perder su esencia. Quienes se identifican con el pulpo suelen ser personas con mentes ágiles y talentos múltiples. El pulpo en el mundo moderno. Antes considerado un ser extraño, hoy es estudiado por su impresionante cognición. En el cine y la literatura aparece como criatura misteriosa, desde 20,000 leguas de viaje submarino hasta Eraível. En psicología simbólica, es una invitación a explorar nuevas formas de pensamiento y adaptabilidad. Su imagen se ha convertido en un ícono de creatividad, ingenio y evolución constante. Preguntas para reflexionar. ¿Qué habilidad única te permite adaptarte a cualquier situación? ¿Cómo puedes aprovechar tu inteligencia de una forma más creativa y flexible? ¿Qué partes de ti han cambiado y evolucionado en los últimos años? En el próximo capítulo, exploraremos otra criatura enigmática y su mensaje profundo, el búho, la sabiduría que observa en la oscuridad. Si te ha gustado este viaje por las profundidades del pulpo, suscríbete a Conocimiento Diario, deja un comentario y comparte este video con alguien que admire la inteligencia de la naturaleza. Búho, la sabiduría que observa en la oscuridad. En el silencio de la noche, 2 ojos penetrantes atraviesan las sombras. Es el búho, maestro de la visión interior. Un ser que no necesita ruido para imponerse, solo paciencia y un conocimiento que trasciende el tiempo. Hoy, en Conocimiento Diario, exploramos al búho, símbolo de la sabiduría ancestral y la percepción profunda. Curiosidades científicas. El búho, familia Strigidae, tiene una audición excepcional, capaz de detectar presas ocultas bajo la nieve o entre la vegetación. Sus ojos no se mueven, pero puede girar su cabeza hasta 270 grados para observar sin restricciones. Su vuelo es completamente silencioso gracias a la estructura especial de sus plumas. Existen más de 200 especies en el mundo, adaptadas a distintos hábitats. Su cerebro está optimizado para procesar información visual y auditiva con una precisión asombrosa. Simbolismo y mitología. Para los griegos, el búho era el animal sagrado de Atenea, diosa de la sabiduría. En muchas culturas, representa el conocimiento oculto y la visión más allá de lo evidente. En la tradición celta, los búhos eran mensajeros del otro mundo y guardianes de secretos. Algunas leyendas rurales los ven como portadores de presagios, anuncios de cambios o revelaciones. Su imagen ha sido utilizada en emblemas académicos y filosóficos como símbolo de inteligencia y claridad mental. Psicología y arquetipos.
El búho encarna el arquetipo del observador, aquel que ve lo que otros no pueden. Es el símbolo de la introspección y el aprendizaje silencioso. Representa la conexión con la sabiduría interior y la capacidad de ver en medio de la confusión. Quienes se identifican con el búho suelen ser personas reflexivas, analíticas y con una percepción aguda. El búho en el mundo moderno. Su imagen sigue vinculada a la educación, el conocimiento y la búsqueda de respuestas. En literatura y cine aparece como guía o figura enigmática, desde los cuentos mitológicos hasta Harry Potter. En la psicología simbólica es una invitación a escuchar nuestra intuición y observar antes de actuar. Cada vez más personas lo ven como un emblema de claridad, discernimiento y visión estratégica. Preguntas para reflexionar. ¿Qué has descubierto recientemente al observar con más atención? ¿Confías en tu intuición para tomar decisiones? ¿Cuál es la sabiduría que te guía en este momento de tu vida? Si te ha gustado este viaje por los secretos del búho, no dejes de ver el próximo capítulo, donde exploraremos otra criatura enigmática por naturaleza, la lechuza, guardiana de los misterios nocturnos. Suscríbete a Conocimiento Diario, deja un comentario y comparte este video con alguien que busca respuestas en la oscuridad. La lechuza, la guardiana de los misterios nocturnos. En la profundidad de la noche, una figura blanca cruza el cielo en un vuelo silencioso. Es la lechuza, espectro de la sabiduría antigua. Un ser que no necesita palabras para comunicar, solo su presencia y la certeza de que el misterio es parte de la vida. Hoy, en Conocimiento Diario, exploramos a la lechuza, mensajera de lo desconocido y protectora de los secretos de la noche. Curiosidades científicas. La lechuza, familia Titonidae, tiene un rostro en forma de corazón que actúa como un radar natural, canalizando sonidos hacia sus oídos. Es una de las aves más adaptadas a la caza nocturna, con una precisión auditiva extraordinaria. Su plumaje le permite desplazarse sin ser detectada, un atributo clave para la supervivencia. A diferencia de otros búhos, su silueta es más esbelta y sus movimientos más sigilosos. Algunas especies pueden ver en condiciones de oscuridad casi absoluta, lo que las convierte en depredadores imbatibles. Simbolismo y mitología. En muchas culturas, la lechuza es un símbolo de misterio y conocimiento prohibido. Para los pueblos indígenas de América, representa un guía espiritual que se mueve entre mundos. En la tradición europea, ha sido tanto un símbolo de protección como un presagio de advertencias. Las lechuzas blancas han sido vistas como mensajeras de almas y guardianas de revelaciones ocultas. Su imagen ha inspirado mitos y leyendas sobre la visión más allá de lo tangible. Psicología y arquetipos. La lechuza encarna el arquetipo de la guardiana de lo oculto, aquel que se mueve entre lo visible y lo invisible. Es el símbolo de la percepción intuitiva y la conexión con dimensiones más profundas de la realidad. Representa la capacidad de ver más allá de las apariencias y descubrir verdades escondidas. Quienes se identifican con la lechuza suelen ser personas sensibles, introspectivas y con una conexión especial con lo místico. La lechuza en el mundo moderno. Su imagen sigue vinculada a lo enigmático, lo sobrenatural y el conocimiento intuitivo. En literatura y cine, aparece como figura de misterio o protectora de secretos, desde relatos mitológicos hasta el laberinto del fauno. En la psicología simbólica es una invitación a escuchar el lenguaje del inconsciente y a confiar en lo que no se puede ver. Cada vez más personas la ven como un emblema de sabiduría intuitiva, percepción elevada y profundidad espiritual. Preguntas para reflexionar. ¿Qué intuiciones te han llevado a descubrir cosas nuevas sobre ti mismo? ¿Eres capaz de percibir lo que otros no ven? ¿Qué misterios han surgido en tu vida recientemente? Si te ha gustado este viaje por los secretos de la lechuza, suscríbete a Conocimiento Diario, deja un comentario y comparte este video con alguien que explora las sombras con ojos abiertos.